Iyo nakubonye sinohaga kukubwira kuri mwiza nk'agashupe ko ku mugezi. Chéri, kweri umwe ku mubumbe. Aho wewe nico nakwemerera. Umviriza rero, bébé. Ego, bé. Kuri vraiment, jewe muri iyi minsi kweri hariho ibintu bisigaye bitampumuriza kweri mu mutima vraiment. Nyabaki, chéri? Kandi ivyo bintu nukuri ewana birimwo birantera nyene ama stress menshi. Urashaka kugira stress? Vraiment umbona ni ngaha biza gute? Nanje nico gituma nyene mvuze ati: "Ye, ivyo bintu sinovyihanganira, reka ndakikubwire vraiment." Hoho biza gute ikintu kimara n'iminsi utarakimbwira? Unkunze gute? Yaga ibintu nyene usanga bigoye kuvuga imbere y'umu bébé wawe. Nyabaki, mbwira. Kuvuga rero, je vraiment kweri, chéri, urabona imisi tubanye si mike, canke imyaka tumaranye si mike, nubwo abavyeyi muhira bo baguma bavuga ngo turabana, ngo ntiharagera ko dukundana. Harya ntibabizi mu muntu baramubona bakabona ari umwana, kumbe indani yarakuze kera. Ego. Siko kimeze none? Oya, none urumva ko wakuze kera? Jewe? Eh. Jewe mbona jewe vraiment ndimo ndakura, kuko abona iki bigero ngezeko si ivy'abana. N'ubwanwa bwaraje. Jewe N'ibiki none? Utavuga ati: "Jewe chéri, bimeze ukuntu," siyo ngo jewe ngo. Tegeza rero, je basi chéri, je ntiwe ndashaka kurenje kurere mvuge nyene nk'umuntu nyene ikintu catuntu je cambabaje ku mutima. Je basi ngomba umunsi umwe turoryamane. Yo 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 yo, umve mukama. Tuzoryamane. Ndumva ivyo bintu abandi baguma bavuga, ndumva ngo biraryoshe, ngo bimeze neza, ntaje ndavyumvirize ga chéri. Je twakundanye twizeranye, none kwere ngume ntuntu uri ngaho vrai? Aho we ntubona ko ukwiye wo gusengera? Unsengere je ndagwaye? Urumva ico kintu urandamukanye naco, ntabwo hari ibintu witiranya. Reka nkubwire rero. Fyu. Ubu No, oya. ingoma zahinduriwe imirisho. None ndakubaze, buriya wowe ufise amahera ngahe yaho wovuga yuko tworyamana? Turashobora kuryamana nkatwara inda yiwawe, turashobora kuryamana sindayitware, mugabo nyene uravyumva ko nca mbagoyigoyi. None ndakubaza, uba ufise amahera ngahe wewe yaho wombwira yuko tworyamana ukumva ko ndi uwawe, nanje nkumva ko uri uwanje? Kwico cyo cinda icyo o gomba ugikore no mu mutwe. Icya mbere cyo cyubu ikizungu sharaje, ivyo kwikingira birahari ni vyinshi. Kucinda cyo je ndazi katangura ne cyo twara kuca amafaranga nacyo. Eka amafaranga ni ibintu bisanzwe. Eka chéri, tumaze kuja mu munezero, amafaranga nayo nyene arizana. Yo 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 yo. Umviriza rero ndakubwira. Wewe gusa ikintu nyamukuru, je nkorera iryo banga. Wari umaranye iminsi iciyumviro c'uko tworyamana nanje, banza unyumvirize. Uri ready? Eh, ndi ready. Sawa. Turakundanye, mugabo umva, isuka ntitwerekwa, nta n'umwe aja kuva twebwe twishinga mapenzi mapenzi mapenzi. Umviriza rero, ibi bintu jewe ndabihagaritse, nanje naguhevye. Manze nje gufasha mama kurima, manze mvuga ati rigunira ry'umuceri nigi wanje, manze mvuga ati ahariya narateye ibijumbu, mu minsi nzoja gusoroma kugira ngo dutegure kazoza. Rero urukundo ndahagaritse, bambandanye nkunda no muhira babandanya bambona nabi, ati rero bagutwaye ubwenge, rero wabonye ubuyabaga n'ubuyabaga. Rero ndakwinginze ubyumve nk'uko ndabivuze, turahebanye. Tuzosaba gukundana mu myaka iza, uvuga ati jewe hariya ndafise iyo stock irimwo imiceri, ibiharage, ibiki, tugurishe twubake inzu nziza, inzu nziza, tugire mariage Bugesera. Yamanze ugeza nyine. Uheba unzivye kweri. Manze urindiye. Wiyumviye kuri kumwe na jewe, canke wiyumviye ko waryamye ku gitanda urimo urarazirana? Ivyo bintu uri muri bibwira jewe? Wewe nubwo tworyamana nta kazoza kari muri twebwe. Reka tubanze turondere, nivyashika tuzohurira imbere dusubire twunge ubumwe, atari uko ndaguta ndigire. Jewe ndarambiwe, turacyari abana bato. Nka jewe fise 15 15 15 kweri, ca wibaza imyaka 15 muhira bakaba batanguye kugira ngo geza aha 15, nawe nubwo waba ufise 16, uwo mwaka umwe undusha ntaco urishikanako. Rero raba ukoresha umwanya urime nanje ndime, tuzohurize hagati. Sawa, we bandanya, nta ngorane. Bisigura wewe hoba hariho uwundi mwabonanye anca inyuma agomba gukundana na wewe. Hama ngo tuzokundane ngo twakuze, ndagira tubitangura tukiri abana. Ne kubera ko utantahura iryo jambo mvuze, siryo? Kubera ko utari kuriyumvira, kubera ko utari kuraryumvira. Mbega kuva twagakundana umaze kungurira ikingira akamaro hamwe no twara no muhira nkabayereka ati: "Raba ikintu kweri umu chéri wanje ampa." None Hari tukirondera. Tuzorondera. Ntitukirondera none? Turondera iki? Dukora iki? Eka turacara abana, turacarondera. Rero mvuze ati ubwo bw'ubwana bwana tubanze tupoze, hama dukure, hama duzoce turondera mugabo twakuze, hama urukundo ruvemwo ubwo bwana. Jewe aho sinimo ndavuga ngo je ngo ndi n'umukunzi. Je mbwiza ukuri nyene ati nyamba ubona bidakunda, jewe ndibandanize ko ngaho nta rukundo tuzoba turimwo. Umviriza. Ubwo rukundo nyabaki rwo kukuraba kw'ifoto gusa? Bandanya rero, jewe nakubariye sinkeneye kuzokonda kandi mfise muhira. Wowe uvuga ibyo ushaka, ukora ibyo ushaka. Jewe rero ngaha ntitukiri kumwe, ndagiye muhira gufasha abavyeyi. None ako kantu gusa ndakubwiye, akantu gatoyi kubera akantu gatoyi ni iminota 2 gusa itohera. We ndimo ndakubwira rero nkorera uwo mugambi, hama nkwereke ibintu byose ko bishoboka. Reka najewe nezewe niho n'amafaranga naje mvuga ati amafaranga ndimo ndayaguhereza, sinimo ndayata ubusa. Ibyo nakubwiye wavyumvise. Ubu jewe nakubwiye ko twahejeje kuri ivyo. Rero bandanya nanje mbandanye, urondere nanje ndondere. Chérie, please. Siyo ngo. Nyumviriza, nyumviriza bébé, nyumviriza. Ndakumviriza iki? Ndekura shaho, ndekura, ndekura. We nakubariye udashaka ko dukora nta rukundo. Chérie, chérie, none jewe umukobwa agenda mubwire kuri nk'abagabo, urukundo ruracabaho kandi ivyo vy'ivyo nyene nibiki vyo womenya shaho. Kubera? Jibazo ufise mugabo, urabe kwera agakobwa kari hano ndakesere je kweri karimo ngo none ngo turabana, ngo ntitwokundana. Urumva nawe ndakabwimana, urabona natwe turahwera. Urabona nubwo bavuga ngo turabana, mugana abana barahwera. Reka burya umva nawe nakabwira ati: "Rero bwana, na jewe menya naje ko ndi umuntu, uraba unkorere kwa jeri kwa pra." None niho ubusanzwe ndimo ndafukamye, ndasubira kobwa angize uw'amazi, aranyankiye. Urumva mwari mukundana? Eh. Wagomba urumva Eh. agukorera akantu. None? None we ntiyakwishyuye ati vyogenda? Yase ngo ntivyokunda, ngo turabana, ngo nomutera inda, ngo nkubu ngo ntacyo mfise. Ni kajya kana kumbe duhuye ngaho. Akahe? Ako kanciyeko ngaho. Kajya rero ni akana. Kajya ni akana kwera, ahubwo wewe ntiwitahuye. Ujya aragukunda, yakubwiye irondera ubuzima kugira ngo mumanze mutere. Umviriza mugabo, wewe nsanga utohanura umuntu. Umviriza rero, nyamba tukiri batoyi, je nzokora ibishoboka vyose ujya mwana ndamurye, kuko je sinovyemera. None ko utari umufata ku ngufu? Nzokwemera ndondere n'umuti. Kurya mwana nyene? Urya n'umwana we. Kandi iryo kosa ubu abahungu turi naryo ryo kuja kurondera imiti ngo turongore hakiri kare, tugaca dukena, ugasanga ubuzima baratubanye nabi kandi twari dufise umwanya wo kwitegura. Aho haye wirukanganwa n'iki wewe? Ahubwo genda ukore, hanyuma ucutse uvuga ati: "Jewe ndakoze ngejeja," nawe ugejeje. Erega ukamwereka vyo uriko urakora, ntabe bagugukunda, ivyo ugomba azoguha. Ntavyo uzimana. Izo nta ngorane. Iyi si yarahindutse nika ndake. Iyo ngorane mwege. Iyi si yaranutse. Abahungu Man. bo muri nayo kwera.